Aywa. Aql-aɣ live. Ah, c'est bon. Ah, ya ǧmaɛat lxir. Kan d acu yellan? C'est un essai, c'est la première fois ad nexdem live dagi ɣef YouTube. Donc voilà. البريش، عمك، صباح حبيبي. هدا الصوت. أروح الدور يا حبيبي، واه. واه، أنا قليل خدام، mais bon، الدور نبقى نقصر شوية. يا دي la chanson تارونجا، كي الناس تكفى حبيبي، ما الدورة. عندك لا باس في لازال. أروح تخدم، أروح. Ah ouais. Ah, ما تريكلامي في شوالي. ما تريكلامي يا حبيبي. أحسن لازالي، ها، ouais. Très fort. فاهم la chanson، عندي ديكاسي نوثت. تحية يوسف. فاهم une chanson، فاهم une chanson ديال ديكا، je sais pas qui. على هذاك. Azul a uma. Attends, je vais essayer de regarder. Voilà, كي تولي mieux, je pense. Attends, voilà. Dédicace Yusuf Lazali. Azul a Moka, ça va حبيبي، لاباس؟ Enzo 31, tanemmirt-ik a gma. Ulac dagi ṭṭaqa, aql-i weḥd-i, mais yebla, inchallah, mon frère. Cuba n teqbaylit, d ṛṛay. Cuba ma wen-d-nawi. Dédicace Lgunji. Tella-d yiwet tmeɣra. Ad tzewǧeḍ a ḥbib, wala iḍ-nni la. Ad d-nawi yiwet tmeɣra a ḥbibi, je sais pas d acu, mais inchallah. Nwali. Atan même pas pour te faire plaisir, tameɣra. Aql-aɣ pas tameɣra. Mais voilà une chanson, acu ad d-demander, leḥbab. Aql-aɣ dagi live di studio Smaïli. Voilà. Voilà. Acu bɣa, ma d-nawi, acu? Inwet-d. Ṛṛay, taqbaylit, ceɛbi. Saɛid Ameqqran, tanemmirt. Ibrahimi, Aniya, oui, Meddaḥat. Meddaḥat, بصح عاود les commentaires, حاول شوية. ما كنقارن به، حاول أنا les cœurs, les cœurs. Wala teqqar meddaḥat Anya. Ok, Anya, ay. Meddaḥat fi xaṭer. C'est bon, Anya, j'espère tceḍḥeḍ ciṭuḥ. Aywa. Waqila ad d-nini tabaybayt. Nkemmel cwiya lxedma-nneɣ. Aya lḥaṣun a ǧmaɛa. Thellat deg iman-nwen. Ala kan deg studio Smaili. Voilà. Voilà. Ata. Vous êtes les bienvenus. Merḥba yes-wen. Ar ɣur-neɣ. Voilà.